Hai, jadi ini Anya habis mandi. Mami keringin dulu rambutnya karena basah dan langsung aja Mami sisirin. Jadi setiap habis mandi Anya itu pakai minyak telon dari Cio. Minyak telon paling enak, aromanya fix no debat ya. Pertama dan satu-satunya di Indonesia minyak telon dengan varian coklat. Jadi selain coklat juga ada yang sparkling lemon dan bubblegum. Wanginya tuh enak-enak banget. Yang ini Anya pakai yang coklat ya. Cukup dituang ke telapak tangan mam dan usapkan ke perut dan punggung anak. Cocok banget bagi bayi baru lahir dan anak-anak karena udah BPOM dan berlabel MUI ya mam. Baunya itu tahan lama, jadi menghindari anak dari gigitan nyamuk. Dan juga Anya pakai Cio Essential Oil yang cook and flu karena Anya lagi flu. Pakai ini Anya cepet banget reda flu-nya. Seampuh itu loh mam, Cio Essential Oil yang wajib banget dibawa kemana-mana. Wanginya juga enak banget. Antisipasi selain minum obat ya mam. Ini yang sparkling lemon cocok banget dipakai setiap hari karena wanginya itu seperti kita pakai minyak wangi. Oh ya, yang varian bubblegum Mami lagi kehabisan, padahal baunya juga enak banget. Mam yang mau beli juga minyak telon dari Cio, langsung aja ke Shopee atau e-commerce lainnya karena minyak telon Cio rajanya minyak telon. Fix cocok banget deh pokoknya. Anak-anak suka baunya, apalagi maminya ya. Ini Anya seneng banget tuh sampai dipegang terus minyak telonnya. Bye bye semuanya.